Алло. Алло. Да. Қайырдасың? Үйдем әнім еді. Ешігін тайы чық, сенің әпім бары, дейді оды. Сізді бұшқы әпім ең, мені қамас түгелді. Алло, мені ешіткен? Алло! Сөйгіні сынаулар, жуды азабли боларкен, бұл сыну кетші далмаген, ойлардсыз сынаркен, бұшыда келер екен, сені бақлы қаламан деп, кейін әсі кеттар екен, сенін көнім қолды деп, нақот хиосон екен, шынды көңіл сындырыш, қоңғыраққа жауап берме кетчелері күттіріш, юрайым айтарыды, өзгелер болан болса чы, хайолым тоқтатарды, агер ұшты болса чы, юрайым тоғыра етті, көрдім өзгесі білен, юргенді бақты болып, қолларыды гүл білен, көзлерім яшынарды, юрайым парчаланып, нұр сочып тұрген юрай, барарды зұрматлашып, йоніндегі қызыны, көрдімі менден әвзел, кейініпті кәтті күлті өзі чатын қыл гүзел, ұққыз берген меқырны, топалмадимі менден, көрамыз енді мені, топар екенсен қайдан. Шу гүзел пари білен, бұлып кетелі бақтли, сілеге бақыт тілеймен, бұліле көп арзантли, бұл сен әгер айтышады, тоқтоқ білен ұжырашмейді, оқты келіп қайтшейініп, бұл қиянат көр білмейді. Фарышта гені гүлім, мені кетчіра қор, сені көп қинарыдым, әлі мені азоп кесор, барчасы кетші деймен, қанча азоп берсенім, чүнкі шүнге лайықмен, қатты отты йоқ сенім, өзінен қам көпроқ, менге ишонген едің, юрагин ютубыдан менге жой берген едің, менге берген ишончини кечір оқлай олмадым, сенге вадалар беріп, үстіден іш қормадым, үйің томон бораман, сені васлин көрішке, ичимда умид білен, сеннен мехр топишке, сені алишкен гюзал, қылды менге хиёнат, бу хайотта хамма нарса боларкен сир синоат, катта хато қылдыму, буни мен тан оламан, хохлесамми хатойим, қоним билан юваман, сени қадринг билмадим, кечир мени гюзалим, ке бошидан бошлаймиз, имкон берген асалим, сизни севаман деган сўзларингни соғиндим, суратларингга қараб сал бўлса ҳам овундим, ҳар куни кўз олдимда фақат сени чиройинг, баъзида эшитардим сени ширин сўзларинг, мен ахмоқ ишонибман айтилган yolg'on so'zga, mehr bilan qarabman sendagi yolg'on ko'zga, o'zimdan ham ko'proq ishongandim u senga, bir umr zor bo'lasan senga bergan mehrimga, nima qilib qo'ydim axir senda gulim bor edi, hatto birga bo'lish uchun o'lishga tayyor edi, nozikkina qalbini xiyonatda sindirdim, endi bo'lsa mehringdan bir umrga ayrildim. Aravani surib, Ayub Records.